Ühesõnaga, jah, tervist, meil on ansambel Andur Painest. Suur tänu! Ja... Esimene lõhmukala on sobi tervitamaks Paide linna meeskonda, kes täna 3-1 võiks Levadiat. Tarmo Neemel, kelle on koos ja kelle vastu me oleme ise, siiski me olime veel päris heas vormis mänginud. Me oleme ka korduvalt neid meeskondi võitnud, kus ta mängis. Aga kui 17 aastat tagasi tema lõi selles mängus siis viimasel ärava ja sellega lõppes ta karjääri. Loodetavasti, et ta nüüd hakkab jälle meiega mängima. Okay, give me that beat, boy, free my soul. Paide Rock 45 on veel olemas ei olnud. Aga me ei hakka vabandama. Ja see on neist kõige uuem lugu, Hirmu katedra. Oh,
tõmbame natuke tuure maha. Meil õnneks kõigil veel mälu on, sest iga viie aastat tuletame me kõike meelde, aga järgmine lugu kannab pealkirja. Mul ei ole enam mälu. Yeah.
siin mängib ära aegi see kurva laua ka. Täna on mängitud juba väga palju kiireid lugusi ja mängitakse pärast veel. Me mängime nüüd ühe aegise ja mõtliku loo. Selle loo nimi on Pees elu, see räägib kevadest, mis on praegu väga kaugel. We'll be right back.
Okei, järgmine lugu, mille me mängime, on see lugu tänu, mille saime väga rikkaks. Yeah.
paar meidut jaksu.